Gaham jotono to ani phungke ontai no mai mi sunge no gahamungo kukar duita box sajak nugui tongai khanan ro ke mai box sajak ke tok tui alu rugnani ro iko muilok thaisa song song muilok bo sungnai te ke deroso bono rugnai sombai tui bai simi si rugnai bo deroso ready khai tongjak kaisa ke bkhate baja khainai bkhate o balu kobang he ada hasing rok tam moila rok tong kobang aboni bangai horni simi balti ni tuyo somoi roi rokha ko fresh bkhate abo mia bazar ni pai tu bukha kalai kheno mankha 20 rupees bai kobang mankha iko kobang mankha waisaba 20 rupees bai asuk kobang khemanya emnai le kuchung noi pa no nungra rok tong nai aboni bangai si somoi roi rokha ha chuti no to dai exam routine nai tongkha boron school no board exam solei tongba duty nai tong ta routine no ani balcony o khum rok kaimani abrok ko tani balcony o always ri mang kuplungui tongai hor bai sal bai hai ri mang si suo so do kaisa mani funung nani mu chung si tu buang ro nia ang khum kai ni paikha baby rose honai tamu janai chikon ta brok toria busung naithok abrok kaisa 100 rupees nakha aboke tamu sanai kuchak de na orange de nai saimali abo dai color naithok bo aboni bangi tu bukha te aboke pink ni bangi bono tu bukha bafra funungana norona to ani rubber plant bo ani dolma saromani torai thanga chikon saromani ke monstera tamung ka si do ang saimali awa su jotno khayo ipana thumrum gui tong mane fresh henu gi abono bkhate ke pyaja bai simi si serai sa sanai inka pyaja thaisa helai nakha inge bkhate sui be ready tauke thogo yang usia darah seru gue tau kan so som kisah soti kisah ranai ini very simple way also bukhate no tau ke muilok sungnai muilok ke bukur khuk paikha o bukur no ang muilok bukur no waisa pa khibia abono gura kherai alu bai baja sawo nge ke haino baja sawo nge ke gudok rogon tai sawo ta a phalnai phai nga ki duga balti ma thele ma a phalnai phai labung ha somsa iko a pai tu bukha tolawo kwadara no phal phayo ne moka bai bo hathu mix tongo bo tamo bo a karfuta tamo a bo mirka a bo a ka thangna mai excited khani sara lo ke du athile tabu si sumi pai nai hai panam ta hai abo you koilima na koilima asu koroma si asi konchano kiri jago bo ya ta maha baba thegari huyuma gabrok ke mon kha abo 1300 rugmani mon thangka
muilok bukur bai alu sermani o monka bkhate sermani bo monka iko tawke o muilok no sungsonai o abai si sungnai muilok sungnai haipano thoksara aiba sungnai doro tui boksai rokha butui som rokha mosa kisa rokha a helakha phone isim si ronai tabo butui kutuka ana rokha bini saka muilok no rona oke kholo bile reso 이거 물려고 야식만 이거 뭔가 파이러 그냥 가고 아루 떡도 숙만이 뭐 뭔가 따복성 풍니 마이샤세나이 한바이저 떠노 나이만이